Hnub no kuv tuaj txiav taws na. Tuaj muab cov taws no txiav muab tua ua ib pawg pawg no yom, ces lwm hnub kom qhuav qhuav tso mam li tuaj ev thiaj li tsis hnyav na. Ob peb hnub no ces tsis khoom thiab, kuv tus ntxhais los nws mob mob taub hau thiab yom, thiab nws mob mob lub pob ntseg thiab yom, ces hnub no twb coj mus nhập viện ntawm, ces tag kis ntshe kuv yuav tsis khoom lawm, tag kis kuv yuav mus coj kuv tus ntxhais mus kho thiab. Ces kuv lam thaij nej saib na, tseem tshuav pub nram no thiab pub nram no na. Lawv ib pawg nram no, tom tej no muab txiav cuag dab tsi tom tej no na. Tom hauv paus ntoo tom no muab txiav cuag dab tsi pov tom no, tab sis tsis tau khaws yom. Thiab lwm hnub coj kuv tus ntxhais mus kho los no ces mam li tuaj khaws na. Tseem txiav tsis tau tag thiab, tseem tshuav nram no thiab, tseem tshuav yav pub pem yom. Tsis, kav liam, me nyuam muaj mob mob ces coj me nyuam mus kho es lwm hnub mam li tuaj txiav dua na. Tus ntxhais nws muaj mob mob taub hau thiab nws ho mob mob nws lub pob ntseg no ces thawj thawj ces ua lub qog xwb, ces yuav tshuaj rau noj thiab coj mus hno thiab muab tshuaj pleev pleev tab sis tsis ntxim li ces cia ib yam lub rwj ntawd nws ib yam lub qog ntawd nws cia pais no yom, ces yog nws lub qhov pob ntseg los kua no yom, ces cov kua ntawd tsis tsw phem thiab, cov kua ntawd ntshiab ntshiab xwb tab sis xyov tsis paub tias nws mob li cas no ces yuav coj mus nws kho tsam ib ntsis ces ob hnub ua ntev mus ces tus me nyuam ces lag ntseg thiab na. Cov no muab txiav ua pawg lug no na, tseem tsis tau khaws. Muab txiav no lwm hnub mam li tuaj khaws, rau qhov tias cov taws no tawv tawv thiab no ces yog tias koj txiav nyoo no ces kuj tsis tawv pes tsawg thiab, tab sis yog lwm hnub qhuav no ces tuaj txiav tawv tawv kawg na. Ces yuav muab txiav nyoo ib yam no es kom tsis txhob tawv tawv thiab, tab sis tsis khoom li. Cov taws no nws twb ib yam nws twb mus nplaum no yom, nws twb mus nplaum kuj tawv tawv thiab na. Tus ntxhais nws mus kawm ntawv los es nws tuaj pab kuv txiav ib pliag, tab sis nws txaj muag ces nws khiav puag tod na. Nws tias nws txaj txaj muag no, kuv tias yog qhov ces kom nws thaij kuv no nws ho tsis kam thiab. Tias yog qhov ces kuv thaij nws no nws ho tsis kam thiab, nws tias nws txaj txaj muag li. Nws khiav nkaum puag tod. Tam no ces kuv tus ntxhais hlob na, tab sis nws txaj txaj muag ces nws khiav nkaum puag tod lawm. Tus muaj mob ces yog kuv tus ntxhais nrab na. Tus ntxhais nrab ces nws txiv los txog ces nws txiv coj nws mus kuaj no ces hais tias coj mus, kuv tias yog ntawd ces twb hno yuav tshuaj rau noj los tsis zoo thiab ces yog qhov ces wb coj mus kho no yom. Ces nws txiv tias yog ntawd ces cia nws txiv coj mus nyob tsev kho ob peb hnub tso saib li cas no ces nkawd ob txiv tub nkawd nyuam qhuav hu los zoj hais tias nkawd mus nyob lawm, mus nyob kho tab sis nkawd rov qab los tag kis nws txiv ho yuav mus qhia ntawv thiab ces cia kuv mam mus zov no yom, kuv mam mus zov kuv tus ntxhais. Tseem tshuav pem no na, cov taws tseem tshuav zaj pem no, zaj pem no hnub kuv tuaj yug nyuj ces kuv txiav ib qho me me aiv tus ntawd. Ces tseem tshuav tag pem no thiab tom no na. Zaj no cov ntsis taws vau cuag no na. Lawv ntov ces lawv yuav lub hauv paus loj xwb no yom, ces tseem tshuav tag nrho lub ib yam rau pem na, rau puag pem no na, puag pem no. Cov no ces yog kuv cov ntoo thiab os, cov no ib yam cog tuab tuab no yom, cog tuab tuab ces Tej qho tsis tshua tuab no ces nws kuj loj yoo, nws kuj loj ua dog ua dig thiab. Tab sis yog cov uas tuab tuab no ces tseem me me, yiag yiag ntev ntev no xwb na. Cov loj ces twb muab txiav tag lawm. Txiav mas sab tiag tiag li ib tsoom phooj ywg. Sab tiag na. Kuv tes es lawv tawm tag no na. Tes loj sawv hlwv tag, loj tag no. Mob tiag tiag li os. Tes phem, sawv hlwv loj na. Mob kawg na, yog tias twb yog tseem nyoo nyoo thiab no, yog tias qhuav qhuav thiab mas ntshe tes haj yam tsis zoo yuav kiag li os. Tab sis yog tseem nyoo nyoo thiab thiaj li tes thiaj li tsis tshua phem heev na. Kuv lam thaij thaij no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saib os, tsis muaj dab tsi ces lam thaij peb lub neej toj siab niaj hnub mus sau dej sau taws mus ua noj ua haus ib yam no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Tias hnub no kuv twb muab kuv cov taws txiav twb muab ntsaig muab tuam ib pawg ib pawg no lawm, ces lwm hnub kom qhuav qhuav ces mam li tuaj muab ris mus tsev na yom. Ib yam txoj no ces txoj kev tsheb uas ib txwm caij caij tsheb thiab tab sis txoj kev phem phem muaj muaj pob zeb no yom. Txoj kev phem muaj pob zeb thiab, yog tias yus maj mam kho ces kuj thauj laib thiab, yog tab sis yog tsis kho ces kuj thauj tsis laib. Yog tias lwm hnub ho muaj sij hawm no ces mam li tuaj muab kho mas tuaj muab tsheb thauj xwb thiaj tsis hnyav hnyav na. Tsis muaj tus pab yus li ces twb yog muaj lub tsheb yus kuj txawj caij tsheb thiab ces qhov twg los los saum tsheb lub nraub qaum xwb ces thiaj tsis hnyav hnyav na. Yog tias qhov twg yus ev tag ntawm yus nraub qaum los xwb mas xyov li lauj, xyov tias ntshe yus puas zoo li no. Tus ntxhais nws txaj muag nws los nws coj los nkaum tod na. Nws ruam os mas hais tias thaij no tsis muaj neeg pom los no tias txaj txaj muag li. Khiav nkag puag nram hav tsawb na ces rov qab los txog no los kuv tsis muab thaij ces nthe nthe kuv li na. Ruam tiag tiag li, me nyuam Hmoob mas txaj txaj muag tshaj li os. Ib yam no peb mam sib ntsib dua na.